Aˬ viˉ paw ma, aˬ viˉ paw shiˍ laˇ-oˬ, ngaˬ ve-oˬ. Dawˇ ve hkawˇ hkawˇ hpaˇ mehˍ maˇ k'oˆ te leh, aˬ viˉ paw shiˍ geh ngaˬ na ca k'o, ngaˬ chehˇ lo ca k'awꞈ geh te leh g'a. Video, oˇ ve ca na leh k'oˆ laˇ leh, shu g'uˇ suhˍ lo laˇ gaˇ la maˇ leh la. Na leh hk'a mawˬ. Awˬ viˉ awˬ na leh maˬ. Aˬ viˉ paw. Na leh hk'a mawˬ, na leh stand over there. La, la deh, na leh go go deh, na leh, na leh go. Taˇ te chaw, ngaˬ ve te a ya. Kehˬ na. Awˬ viˉ awˬ na na hpoꞈ teˇ leh maˇ k'awꞈ gaˇ heˆ. Aˬ viˉ paw ma paw shiˍ na yawˬ la na leh. Tawˇ g'uˇ ngawˇ lo aˬ viˉ-oˬ. Hk'aw hk'aw hpaˇ ngaˬ ve-oˬ. A yehˬ, a yehˬ. Ha leh jaˇ te. Chaw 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 piˇ a gaˇ ve. Ok, k'oˆ htaˇ meh htaꞈ teˇ hpaˍ. Florida chehˇ chehˇ-oˬ k'oˆ ve maˬ lo, Laˇ huˍ teˇ paˇ lo chehˇ chehˇ-oˬ. Dawˇ nawˇ tuˬ teˇ geh a heh maˬ mvuhˇ miˬ teˇ geh tuˬ, a bon uiˍ jaˇ ve. Ok, yaꞈ peu haꞈ, October ha pa 21 nyi, shiˍ peu awˬ nyi mvuhˇ hpe hpawˇ, a miˇ haˉ tuˬ laˇ gaˇ leh, a viˉ paw ma, ehˬ laˬ yaˇ paˍ ehˬ caˇ, meh shaˉ teˇ ca leh, ehˬ shiˉ yawˇ ha yehˬ leh, ve family laˇ leh, awˬ viˉ laˬ yaˇ. A htoꞈ awˬ chiˇ te a heh ngaˬ viˉ k'oˆ ve a htoꞈ awˬ chiˇ le. Awˬ chiˇ awˬ ngawˬ mehˍ. Cheˇ shaˍ heh vaˇ shaˍ leh g'aˇ shaˍ leh. Meh shaˉ. Yawˇ haꞈ miˇ ma. Maˇ ca lawˇ ca. Yawˇ a sheˉ maˬ a sheˉ. Yeah, yeah, yes, yeah. Yeah, yeah, good. Take a video. Take a video. Take a video. Yes. Okay.